Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji batayali lomwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaone. Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji kuchokera kuno ku RSA Times zinangani Elvis Sowaho atafikanso pano tikambirane nkhani zokhudza dziko lino. Ya lero ndi nkhani yokhudza ndithu ganizo la boma lochotsa chiletso cholemba anthu ntchito mboma. Mukumbukira kuti mwezi wa Novemba chaka chatha mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika analengeza kunena kuti salemba anthu ntchito mboma ngati njira imodzi yosamalira chuma. Nde posachedwa apa kalata imene inatulutsira I think pa 2 July. Boma linalemba kalata kudziwitsa nthambi akuluakulu anthambi zake nduna zake kuti ayi mkhoza kambaso kulemba anthu ntchito mboma koma akhale anthu okuti ntchito zawo zikufunikira chaka cha chuma chino komanso kuti ndalama zowalipira zilipo kale ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpakana chamawa. Ndikufuna tikambirane nkhani imene ndakatswiri osiyanasiyana pa line ipa komanso mstudio muno. Tiyambe ndi pa line tili ndi Robert Mkwezaramba mkulu wa bungwe la HRR. Mkwezaramba mawa bwino mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya inu? Tadzukanso. Tili ndi katswiri pa nkhani za chuma amene wazo Marvin Banda. Abanda mawa bwino mwadzuka bwa? Tadzuka bwino kaya inu Elvis ndi amalakonze. Tadzukanso. Tiliso ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent mawa bwino mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya Elvis. Tadzukanso. Tiyambe ndiwe Innocent mwachangu kuti mbiri ya chiletso chimenechi ndiyo utani mwina ine ndakhudzapo koma mwina kungofotokoza momveka bwino komanso kutambasula bwino kuti mbiri ya chiletso chimenechi ndiyo utani komanso ku Malawi kuno mbiri ya ziganizo ngati zimenezi ilipo inachitikapo mwina utangowafotokozera omvera kumambiri kuno. Amwina ndine kuti chiletso chimenechi chinakhazikitsidwa kuti boma 1 ma promotion asere kupanga ma promotion 2 asakulemba anthu ntchito izi anazikhazikitsa amayang'ana kwambiri nkhani yokhudza chatimati wage bill kuti anthu amene alandira ndalama kuchokera ku thumba la boma ndi ambiri so kuti aonjezerebe anthuso kuti azilandira ndalama zina kuchokera mu thumba lake lomwe lizimaoneka ngati mwina sizinali bwino komanso boma linanena kuti limafuna liunikenso na mene mwina chuma chake chikuyendera akaona kuti zili bwinobwino anena kuti aya tiyambirenso kulemba anthu ntchito koma kawiri ziujeni zimenezi ziletso zimenezi zimabwera tikakhala kupempha thandizo tikakhala kupempha thandizo anthu amene afuna kutithandiza amayang'ana amene mphika wathu ulili ndi akumaona kuti ndalama zathu zambiri zimene timatolera ku misonkho zimene zija zimapeza titatolera misonkho zikutheranso mwina kulipira anthu kuti mwina tipititse ku zinthu zina zimenezo zimakhala zovuta ndipo boma limafuna kuti lipange ubale wabwino ndi anthu otithandiza amanena tiyani pano sitikulembanso anthu ntchito tipange manager anthu amene tili nawowa tikapanga manager amenewa tione kuti tikupeza ndalama zingati mwina tikupeza zochulukirapo kuti tisalembe anthu ena zimenezo tizipiritse kuntchito kwina ntchito zina ndi pamene mwina anthu otithandiza mayiko ndi mabungwe amene amatithandiza amabwera ano amakopeka mtima kuti akhala ngati anthuwa ali serious ndiye kuti tiyambe kuwathandiza so kawiri zimalunjika kwambiri ku zinthu zimenezizi kuti afuna tioneke kuti tikuchita bwino makamaka pa nkhani za chuma so ndikhoza pereka ine natiro moteromo chifukwa ti mwina tili ndi akatswiri amene afotokoze bwino lomwe zokhudza zimenezi. Chabwino tipite kwa Marvin Banda katswiri pa nkhani za chuma. Abanda mbiri ya dziko lino chiganizo ngati chimene chinapangidwapo komanso ndimafuna motafotokoza unena kuti zimachitidwa influence ndi ndani mwina inense ndiwakhudzapo koma kuti dziko lino limapanga chiganizo chimenechi palokha tatiyambirani motero Abanda. Zikomo kwambiri Elvis udziwa ku Malawi kunoko dziko lija lokuti tikayang'ana number 1 employer wa anthu kapena anthu amene amalemba ntchito kwambiri timadalira kwambiri boma and zimene zizi ndi chifukwa chokuti tikayang'ana private sector yathu timaona kuti ma businesses ambiri alibe kuthekera kuti angathe kumalemba anthu ntchito so lo mukapita ma university mukafusafusa ana kumene kuja kuti afuna zapake chani
ambiri amakhala ndi chiganizo kapena malingaliro kuti iwo ajazagwiza ntchito boma. Nawo tikayang'ana mmene zachitisa zimene zizi tikumbukire kuti kuyambira boma linalija popolowa time chinayi 2020 iwo aja anafika ndikuchotsa anthu mene anali aboma linalija ankanena kuti clearing the rubble chizungu chawo ankanena ncho getting rid of dead wood. Anthu okuti anali akhazikika mu system mene iwo aja maona kuti iwo sangagwire nawo ntchito. So tikapanga fast forward kuzafika chaka chatha pachikalata mwachitchula chija chapa 6 November secular mene anatulusa chief secretary. Tikumbukire kuti nthawi imene ijayi inali kuti chuma chathu sichili pabwino ayi. And so iwo aja ananena ndani kuti chuma cha mayi sinali bwino because mukumbukira ndakufunsa nonena kuti amene amachita influence zokuti mupita komwe chabwino tikumbukire kuti chaka chatha kunali article 4 consultation imene inachitika ya IMF. Ndeolo mukawerenga enoyo mu executive board assessment mukawerengaso mu report limene lili malo ambiri kandi page 11 kandi mapeji ena which point number 44 mena mapanga it talks about improving wage efficiency. Chiganizo chambiri chimakhala kuti iwo aja kaiona wage bill yathu yakula kwambiri. I think inafika mpaka 6% of GDP kuchoka nthawi imene inali average yake poyamba imakhala about 3.3% of GDP. Mukatoza kuti ile zindama zambiri. Tikumbukire kuti ngole mene zimakhala nazo mu fiscal deficit imakhala about an average 10% of GDP. Kutanthauza kuti ndi ndalama zambiri mene zimapita. Musanapitiriza banda kuti mukamati GDP ni yani mwina amalawa azimvetsetse bwino GDP ni yani. Tikamati GDP tikutanthauza kuti tikaonkhetsera ndalama zonse mene dziko likupanga chaka chimene chocho. Dziko lonse kuphatikiza boma, private sector, ma investment mene tatafuna ife ngati Malawi ndalama zonsezi za misonkho gulitsa zinthu chani zimenezo. Kungopereka chithunzi kuti for example ngati chaka chatha inali about 25 trillion. Chabwino. So tuonesa kuti ndalama zimenezi zili zambiri kwambiri. And tikumbukire kuti boma litapanga zimene litiyaona chiganizo chimenechi inabwera ndi ndondomeko ya amachuloti austerity measures. Imene iyi inali njira yokufuna kusungira chuma cha Malawi kuti chisaonongeke kwambiri. Komanso tikumbukire kuti nthawi ya za chisankho kumakhala kulembana ntchito mwachisawawa kwambiri mene zinaoneka chaka chatha zija. So iwo anaganiza kuti tenti misekaye zimene zizi tione kaye tipange chiwunikiro tuone kuno mukumbukiranso panatuluka secular yochoka kwa chief secretary chief secretary to the treasury ananena kuti afuna kupanga head count imene iyi mafunika ionetse kuti anthu mene akugwira ntchito bwinobwino ndi ndani muboma muno ali pa contract ni ndani ali permanent civil servant ni ndani. Komanso tikumbukire nthawi yomweyi panjira yopanga so 7 drama ina anakupanga chiganizo chochotsa anthu akuntunda ma PS ena mapeza ministry ina kuli ma PS. Tikumbukiraso nanonso munapanga sonkhani pakulinje mweyi imene munkakamba kuti ma PS analochuluka kwambiri. So ankafuna kuchosaso anthu ngati amene wawa kuti apange create fiscal space imene tikuitchulayi. And zimene zizi atapanga rationalize wage bill imene iyi pang'ono ndalama zijamene timayenera kumagwiritsa ntchito polipira masalari amenewa zinakhala zachepa. Komano zimakhalanso ni unintended consequences. Chifukwa anthu ambiri imene amachosedwa mu ntchito zimenezi ena amachosedwa unceremonious. Amangochosedwa nde amafunika alipiridwe magratuity yawo. Enaso anapezeka kuti anapita mmakhoti. So kuti pakhala ujeni impact yotani izinthu zokuti ife tikudikirabe chifukwa chokuti tikumbukire kuti potulutsa ma austerity measures amene wawa tiziganizo zina amene zikupanga buttress point yawo ya austerity kufika lero a secretary to the treasury ndi a chief secretary sanatulutse report yotonetsa kuti ife tinaseva ndalama zingati pa ndondomeko zimene zizi. So ndizovuta kwambiri kunena kuti zinthu zindisabwino kapena ndizoyipa. Now iwo aja
atapanga budget yanyuwani famukumbukira nkanya kuti it's a temporary measure ananena kuti anthu angathe kuyika mu urgent provision kuti mwina ngati chuma chingaende bwino angakalize kuti iwowo apangeso ma recruitment kono mwaona no chikalata chimene chatuluka pa 3 July tabwino tipite kwa Ankwezalamba ndifuna mulankhulapo pa nkhani kuyambirira ya justification yochitira lift ban imeneyi chifukwa ngati anachita impose ban imeneyi anayi ndi zifukwa zake obviously kuti kuthandiza kuti kusamala chuma cha boma pano achotsa ban imeneyi akanafotokozanso siyoncho Ankwezalamba yeah ndizoyenera kuti afotokoze dziko lathu nthawi zambiri timapanga zimati try and error kuyesa kuti tione kuti chichitani menera nthawi zambiri timakhala kuti tapangidwa influence kapena amene atiuza kuti tichite zimenezo ndi anzathu obwera monga mabungwe a IMF ndi World Bank amakhala akuyang'ana kuti iniyo kuti chuma chanu chiyende bwino mwina muchepese kulemba anthu ntchitoko mwina mutere ndipo kutha nthawi pamapezeka kuti tikayankha bwino zimazaoneka ngati kuti ngakhale tinalesa chinthu chija koma palibepo impact imene yaoneka yayikulu yachikulu imapezeka kuti tachita safaso ndife tomwe ndi Amalawi ndiye justification imene tingafune apa chimene tingafune chonoti tamva kuti anduna zachuma akunena kuti pakati pa chaka mid-year budget review ikamabwera azalongoso magenza amene apezeka chilesereni chiletso chimenechi ndiye kuyambira November kufika pano chinayimisidwa koma ma services ndi amene achita safa kunena kuti muzipatalamu munali anthu ochepa kwanza twa CDF lero pamene mwina mumva nduna anena kuti alemba anthu oposa 687 plus ena akuluakulu amaudindo kuti akonzekerese pandondomeko yofuna kulembesa thumba lija la chitukuko la CDF senza kuti justification yoyamba ndiyonena kuti tikufuna nthambi za boma zizipetika ma service koma sizimatika chifukwa choti inali ndi anthu ochepa funde ndi timati Malawi Agenda 2063 mukayang'ana ndondomeko zake kuphatikizapo NIP 1 Malawi Implementation Plan 1 ya 10 years kunena kuti ipezesa mwayi wa ntchito achinyamata komanso kuchosa anthu amene akugwira ntchito zawo edewede tingatero ku informal sector kuwabweretsa mu ntchito zodalirika zoti azizilimira palokha azizitukula umoyo wawo komanso athandize nkhani za kubweretsa ntchito zachitukuko za ulimi ndi mbali zina zachitukuko so mukayang'ana achinyamata ndi mbali imodzi imene adasindikizidwa mu ndondomeko imeneyi kunena kuti athandiza kutukula chitukuko cha dziko lino ndiye titakuadikira 10 years boma lidalowamo kuti lonoti adithandiza bwanji koma the best development imakhala kuti nimukuyamba kukonza zinthu yambirani limodzi ndiye panafunika kuti tikhwefule kuma kusalimba anthu ntchito kumene kuchifukwa inde timakhani ma public sector reforms kapena ndondomeko zokonza ntchito za boma kuti kuyang'ani nthawi zambiri timasintha system koma anthu amene akugwira ntchito kumwemo sitimasintha amakhala omweobe apapo panali boma lina la MCP panafunika analysis kapena kunkhanso kuona kuti kodi anthu amene akugwira tapeza bomawa oyenera kukhala mmene mumu chifukwa zingalepere kuti ena analowamo chifukwa chakuti ndi andale koma alibe kuphikira kukina kulikonse so anthu amene aja lero mutabweretsa ndi ma reforms kandondomeko zachitukuko za mtundu wanji ndovuta kuti asinthike agwirizane ndi plani yanu imene mufuna mutukule dziko limeneli then mabweretsa muti anyamata tina tichokera kumene ku college chaka mfundo ina yachitatu ndimene yonena kuti ma graduates ma university athu akutulusa ana akusula ana omwe akufunika apeze mwayi wa ntchito akapereke luso limene aphunzira ku sukulu lija alionese kuti likugwira bwanji so inde timafunika kuti tibalance kagwiritsidwe kathu kachuma komanso tikule umoyo wa Amalawi wathu tisangoyendera mabuku kuti system itere akuti tichepesa anthu ogwira ntchito tisapange ma promotion tisatani ayi so tiwena kubalansisa kuti ku polisi tilembe anthu oyenera kuyena amene akhala ali corrupt kumagwirizana ndi mbanda kumakathyola manyumba anthu amene akachosedwa tiwena kuyikaponso anthu ena alowepo muzipatala chimodzimodzi uku ku local government makhanso kuti ayendese CDF ndi ntchito zina tifuna anthu ena so ndizoyenera kuti
tiyamike kuti apanga lift ban imeneyi chimene tingokhala careful nchonena kuti pakhale due diligence ndondomeko yooneka bwino ya kulembera anthu ntchitoyo pasakhale fachoti ya ndale kapena kungotola wikuikapo opanda professional ina iliyonse yosaoneka bwinobwino kuti zithandize mali zathu ake tizathe kuwaona pakutha pa 12 months. Tisanapite kwa Innocent tipiteso kaye kwa Marvin Banda. Banda inu munaphunzira nkhani ya zachumachi ndikumatsindika mepo ifoni mafuna mutipatse expert analysis. Still ndikambeza size of government ya ku Malawi. Size of government ya ku Malawi imafuna ntchito ambiri kapena ntchito ochepa. Zikomo kwambiri Elvis. Fuso limene lolo ndi fuso la philosophy ya anthu bene akuyendesa boma. Chifukwa pali ena amafuna kuti private sector idziyendetsa dziko. Ena amene wansala yawo imakhala kuti government ine okhala yaying'ono kuti isamaononge ndalama zitha kupita ku anthu kuti azitha kulemba anthu ntchito. Chifukwa ntchito ya boma sikulemba anthu ntchito ya boma ndi kupanga ma policies. Komano ngati inuyo munayika philosophy yokuti bomalo ndi number 1 employer wa dziko, then kwa anthu amene wo amaonadi kuti government yo yenera kukhala ndi kuthekera kuti ingati kulemba anthu ntchito. Tikayang'ana za size of government tione panopa budget imene yapangidwa chaka ichichi kuti ngotolo let's say ya chaka chatha inali kuti size of government timayipanga measure ndi expenditure kapena kakwidisira ntchito ka ndalama chaka chimene chocho. So tikayang'ana size of government ya chaka chatha zakawolo 5 zapitazi inali an average of 25% ya chuma mmene chimapangidwa chaka chose mu Malawi munomo. Ufika panopa size of government ija ikuoneka ngati kukulabe kufika paja pa 30% of chuma mmene chikugwiritsidwa ntchito mu dziko linoli. So zimene zizi kwa anthu ena amatha kunena, ena anena kuti ndizabwino, ena ananena kuti ndizoyipa. Komano pamene palili Malawi panopa ifeyo tikunena kuti zizi ndi zinthu zoyipa kapena zikupanga contravene masomphenya athu. Chifukwa mu Malawi 2063 ayitchula mkwezalamba ija inanena kuti ifeyo tizafika pamene pajapa private sector ndimene ena kuyendesa chuma chinoti. Chifukwa private sector ikayendesa chuma chimakhala sustainable. Anthu amatha kupanga creating good and job opportunities. Ana amene akwatchulacha chifukwa chinthu ina sana tchula mkwezalamba ndikuti chaka china chilichonse dziko lino likupanga ma graduate 200,000 yeti ntchito mmene tikupata kupanga creating ngati economy zikumakhala po 40,000. And pamene poposo paliso anthu ena aja kuti amafuna alowetse azibale yawo mu ntchito kutanthauza kuti anthu ambiri mene ali ndi masomphenya kuti azagwira ntchito popanga graduate amene aja kuti alibe ma connections amene ajawa akukanyika kupeza ntchito ndi anthu aja kuti olu ma business akukanyika kupeza ndalama. Chifukwa tikayang'ananso pomwepo mu zaka 5 zapitazi access to credit ya private sector yakhala kunena kuti pa 100 kwacha ina iliyonse mene inali ku banki on average 75 kwacha ina iliyonse imapita ku boma, 25 kwacha imene imapita ku economy yonse yoti siyaboma. Iniso pa 25 kwacha pamene popo tikumbuke kuti pali ma industry ena okuti amangopanga ndi ma service providers kuti iwo acha ntchito yawo ndikungoda katundu kunja ndikubweretsa m'mashopu. Anthu ena asomena amatenga ngongole imeneyo amatenga ngongole kuti azidya. Tikumbukira kuti olo kumabanki kuja amaonesa kuti about 45% of ndalama amene zimatengedwa from private sector imene sizimapita ku manufacturing kapena china chonse chingatipangisa ntchito zimapangisa kuti anthu athe kuyika chakudya pa tebulo pawo. Chifukwa chokuti nthawi imene tikuyitchulayi zinthu zakhala zikudula, inflation yakhala ili pamwamba kwambiri, so kuti anthu azipanga ma business ndi zinthu zoti zimaphinja. That's why private sector ija it's very key. Chifukwa private sector ija ikakhala ndi access to credit, private sector ija imakhala ndi kuthekera kuti imapanga zintchito. Komano private sector yomwe iso it's to also blame for mavuto mene tikukumana nawo ifeyo ngati dziko. Chifukwa kuti mukuyende olo mmisewu mukamayenda m'mataunimo zinthu mene zikupangidwa manufacture yeti which is about 11% of chuma chonse cha dziko cha chaka chimene chocho tikumanga mashopu sitikumanga ma industries. Yeti ifeyo ngati dziko timanena kuti tikusakaza kwambiri chuma chakunja pogula zinthu zakunja zopanda ntchito.
molomoti tizizipanga tokha bwanji ngati feyo tikupanga misaloketi ndalama zija mene zingathe kupangisa kuti chuma chathu chipite patsogolo. Funso limeneli ndilofunika kwambiri kuyankha komwambire ofisi tibwereso kwene posachedwa pa tiyankhuleni tilankhani wathu Betha Banda kena kulipire kwa Innocent Mphongolo. Betha, mawa wabwino wadzuka bwanji? Tadzuka. Mukuoneka kuti muli kale pachangu, pitiriza. Hello. Tukuva Betha. Pitiriza ndithu nkhani ndi imene tikuyambirana nkhani ya lift ya bani imene boma ina ikale pano chito mboma. Pitirizani. Chabwino ndinali ndi amalawa awiri koma ndili ndi mmodzi mwina winayo apezekaso. Choyambira tangotiuza ni dzina komanso kuti limachokera kuti. Ine Christine wile kuna kunchio. Chabwino pankhani yakhudzana ndi kuti boma lachotsa chiletso chosalosa cholembaso anthu ntchito mboma chomwe linayika ponena kuti chuma sichikuyenda bwino. Ino mukuona kuti chiletso chikuyenera kuti chichotsedwe? Nkoyenera kuchotsedwa chiletso chifukwa achinyamata kuno kunchio kuphunzitsa achinyamata ochuluka kwambiri. Koma upeza mwayi wa ntchito kulibe panopa tikungokhala panopa stage maita nawo minibus yosathandiza. Boma lachita bwino likwese anthu ntchito komanso litilembese ife ntchito. Ganda lathu ndimeneyo chiletso chachitira bwino kuchotsako. Ino mukuona kuti chuma chikuyenda bwino kuti boma lichotse chiletso chini? Chuma chakapo sichikuyenda bwino amalawi tikuvulira komano mwayi wa ntchito nikufunika bwati alembe ntchito kapena akweza amalawi ntchito kuti achinyamata tibese ntchito panopa patibe kupaseji ili pano magemoto andiso sakukwera chifukwa ya kusowa cha ndalama zokomanso zawo matransport akuvuta. Chabwino Elvis ndifunanso ndicheze ndi malawi ina amene ndampeza pano dzina lija komanso kuti mmachokera kuti. Anga ndinachifunda chidasi. Boma lachotsa chiletso cholemba chomwe linayika kuti lilembaso anthu ntchito. Mina mukuona kuti ikoyenera kuti boma lichotse chiletso chimene? Nkoyenera kuti lichotse chiletso imene kwayayi panopa zinthu zikuvula kale. Anthu alilembe ntchito lizigwira ntchito kuti kusiyana ndi kumangokhala naye kukhalira zinthu zitha kuonongeka. Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwino kuti boma lichotse chiletso chimenechi? Chuma cha dziko ndiye chikuyenda bwino nanga si panopa ulimi ndoti tikulima mthe makamaka mbali ngati aperereza zinthu zinaduka kwambiri nde zimafunika kuti tikugwira ntchito zizipeza ndalama ogula perereza. Chabwino Elvis ndimene ndachezera ndi amalawi uno kunchefu. Tathokoza kwambiri Betha. Tikhaisi ndarankhani athu ena Rebecca Chinjeka komanso mzathu wina pa line pa posachedwa pa Innocent. Tipite kwa iwe nkhani imene amalampira madandaula ndi olembana ntchito pachibale kulembera ntchito ifoti ndi wachipani pano amati makadeti kulembana ntchito ifoti unaseva kapena umaseva ndi somewhere kuchipani chimene chikulamula nthawi imeneyo chimene pano cha DPP ndena akunena kuti ziyende bwanji pamenepa kuti mwachotsa bani koma ife mutilembe ndefunso imene amalawi nakufunsa kunjako. I think it's unfortunate kuti dziko lathu linafika pamene linafika ndizosakhala bwino ndizomvetsa chisoni kuti panopa timaona ngati kuti solution yathu kumavuto amene tili nawo ndionena kuti boma lichitepo china chake boma lichotse bani ndeti pamenepo anthu alembedwa ntchito. Ndimatsatira bwino Marvin Panda afotokoza kuti pachaka anthu amene apanga graduate ndi 200,000 amene apanga graduate ndeti ali ndi mapepala abwinobwino okuti akhoza kugwira ntchito mu formal sector akhoza kugwira ntchito zimene tikhoza kumaloza kuti awo ali pa ntchito. So mukhoza kuona kuti anthu amene apanga graduate 200,000 kodi ifeyo pachaka tikukwanitsa kupanga ntchito olinga khale 50,000 ngati dziko pachaka tikukwanitsa kupanga ntchito olo 10,000 ngati dziko muona kuti ndizosavuta. Now pamene pali kukanganira na zinthu zochepa the rule of demand and supply pamakhala kuti mukupanga create njira zina zimene sizabwino zimene ndizosayenera chifukwa kuti anthu akanganirana anthu amanena kuti ainetu ahuahuwa mutandilemba ntchito salary yanga yoyambirira kaya ndi 200,000 imene idzakhala yanu olo nditagwira ntchito 6 months salary yonse ikhala yanu zimenezo anthu amatha kupanga chifukwa kuti akufunitsitsa kuti akhale pa ntchito. So mwina kunena kuti
amene ali ndi mphamvu zolemba anthu ntchito ndi ndani, ndi pamene pamayambira nkhani zonena kuti ayi awa ndi akuchipani kwathu, ayi awa akhala ngati kuti ndi achibale. Now zimene zija zapangitsa kuti anthu amene mwina they are not qualified azipezeka kuti ndi amene akupeza ntchito. Anthu amene ali qualified akupanga zina, ndi aja akuntchewa kunena kuti ife tinamaliza sukulu koma timangokhala pansewu nkumayitanira ma minibus, kuyitanira koso ma minibus onso sakuyenda bwino, anthu sakukwera. So ndinene apa Elvis kuti mchitidwe onena kuti tilembe akuchipani kapena tilembe achibale awa timadziwana nawo, umene udzikulira chifukwa kuti anthu mulipo ambiri koma chakudya chimene muli nacho ndi chochepa. So chifukwa chakudyacho ndi chochepa, ichi timanena kuti survival of the fittest, kuti upezeke iweyo kuti akuganizira pagulu anthu ochepalo, iweyo kwena kukhala exceptionally good kuti tiziuza merit, ndetu kwena kukhala munthu wabwino kwambiri. Koma anthu ena achafika ponena kuti ife even merit sitingapange meet ma standards a merit, ife tiuse backdoor tipezeke talo apapa. So I think pamene ndo pamene vuto lathu lalikulu. Ndinene chinthu ichi Elvis kuti ine ndikuona ngati kuti pali nkhani zimene sitifuna kumazikambirana. Abanda anayamba kumazikhudza zonena kuti kodi why should we just focus on government kuti ikhale our key employer? Where is the private sector? Are we doing enough to build a private sector? Fuso ali ulikhale imene kuti chikuvuta ndi chani kuti makampani oyima paokha asatukuke kumalemba anthu ntchito mdziko muno. Tiyitamba sule limenelo ino pepa ndikudule pang'ono chabwino tipite kwa Emmanuel Moyo ku Karonga. Emmanuel Moyo, mawa bwino, wadzuka bwanji? Hello Emmanuel, ukundimva? Hello. Emmanuel, mawa bwino. Kuno wachabwino kwa anzatu kwa chabanji mmene. Kunonso kwa chabwino. Nkhani ndi imeneyi kumene kwa Malawi kuti bwanji pa nkhani zochita lift ban imene. Alama ndi Malawi imodzi, soyamba ndi kutimene zina ine ndine Arnold Johnson Fukwe from Kasoa kwa Parliament Chief Kiungu. Kodi pano mukuona kwanu chuma cha boma chayamba kuyenda bwino kuti chirefu cholemba ntchito sedwe? Chuma cha boma sichikuyenda bwino ya. Ngati tinene kuti chikuyenda bwino ndi bosa. Popo ichocho ayimise kaye aonekaye chuma acho kuti chiyende bwanji. Nde pakadali pano chabwino nchiti kuti ayambe kulemba ntchito kapena akonzekayo chuma cha chikoli. Choyamba kubomako akonzekaye chuma cha bomacho chikhale bwino ndi pamene azilemba ntchito, chifukwa anthu amalowa ntchito ofuna ndalama. Ndalamazo sizimayenda bwino, nanga anthu azilandira chani, atenga chani, kwinako atenga so mbiri yoyipaso imene sili bwino iya. Akonzekaye chuma chocho ndi pamene azilemba anthu nditose. Ndimenda chezera ndi Malawi mmodzi kuno Karonga. Emmanuel Moyo, tathokoza kwambiri. Amkwezalamba TNT angani nkhani zokhudza katangale kukondera kulembana akuchipana okhaokha mwayi ngati ukabwera. Nkhani zimenezi zidzathe? Nkhani zimenezi zitakutha ngati ndondomeko zathu tingazisinthe kuzibwera zikhale transparent, zikapambalambanda. Ndiye kuti tilimbikitse ma company athu aboma, ministries, departments and agencies kuti ngati kuli vacancy tiyeni tiponye manyuzi kaya mawayiresi kandi masamba mchezo aliyense akuthekera akwaniritse kupanga apply. Ndipo komiti yosankhayo izichita mosayang'ana nkhope. Ngati pachipani kuti tili ndi anthu athu yauza alimbe ma CV, atumize ma CV, apite nawo abanda akangalatithawa pang'ono koma abwere posachedwa pa Innocent. Nkhani zake ndi zimenezo kuti nkofunikatu padzikhala kachilungamo kena kake, ma CV atumize, usangotengana anthu okuti ali incompetent kumapatsana ntchito mmenemo zinthu zimene zikumakhala zikumasokoneza aso zinthuzi. Mwina muchitena unena kuti sikuti mwakaniziretu akhangati abwera palaini pa ankwezalamba pitirizani ndithu.
ndemvana kuti pakufunika ndithu ndondomeko yoyera bwinobwino even kufika kumapeto kumena kuti awina ndi awa zibweretsa poyera zisankhidwe poyera chimene chimavuta nchonena kuti tipasani tingoyenjera na mafoni ndatumiza mwana wanga kumene kumulembeni ntchito yabwera a chief executive akumpasa kalata akumpasa office ndi kalata ya appointment akuyamba ntchito public osadziwa kuti kwalipidwa munthu anyuwani office mungoona kuti kwabwera munthu simukudziwa kuti akuchokera kuti zambiri anthu amene amakhala kuti agenda yawo ndi ya kampani ndi anzawo amene agwira apeza pamalo antchito imakhala osiyana chifukwa amadziwa kuti abwera mu ngati andale ani ndi amene amabweretsa chisokonezo pamalo chifukwa chonena kuti malo magwira ntchito chinthu chawo chimakhala kuyang'ana kuti ndi ndani amene akunyoza boma ndi ndani amene akuyankhula ndi osusa boma mwachisanzo ndiye malo molimbikitsa ntchito interest imakhala kuti bwana kuntunda akulandira malipoti oti CEO ankweza lamba amayankhula ndi aovisi amba kuwako asiwo amati palibe cholakwika kupeza kuti ukuyankhula ndi osusa boma kaya ukutani azilonga zisizokhuza kuti ugwesa boma ufuna uthandize chitukuko cha dziko iwe ngati nduna ya chuma ukuyankhula ndi former minister wa chuma palibe cholakwika ndipo pasakhale zifukwa zoti tianenereze tiachosese ntchito so makampani anthu amene timabweresa ma-envelope timatero kale timatero kuti ma-envelope obwera ma-enclosure ma-envelope ndi amene amabweresa chisokonezo fa samvesesa cholinga choti akakhalire pa ntchito iwo chimene amadziwa nchoti ndiyipeza ntchito ndizilandira salale ndiyamba kudya bwino kunjoya tioneke kuti nafenso tili mboma ajatuluka aja apita ifenso ni nthawi yathu so tikuyenera tisinthe culture ya employment ujeni system yathu yonena kuti ulembedwe on merit kaya ulibe kukwanisa kothekera kumakhala ma-training palibe vuto iweyo wapeza mwayi akulemba ntchito akuona undika competence kenako wambali nawo kuperewera makampani athu tapange encourage ma-ministers departments waboma chifukwa chakuna seguluda mpemba staff development training center amadziwa kuti ena azipasa ntchito zoti mwina alibe kuthekera koma akayamba ntchito ziji tiyapasa training ayamba kupita patsogolo so timulole munthu wina aliyense m'malawi muno kuti azilibe kuti akuchokera district yanji kaya kuti kaya ndi kuthekera kuti koma ngati tampasa mwayi wa ntchito timpase kuthekeranso kugwira ntchito imeneyi china ndikupasana zida funding anzathu kubomapo ntchito za boma zina zimapanga safa chifukwa chonena kuti adequate funding ndalama zoti agwirire ntchito zimabwera mochedwa zimene zimapangisa kuti anthu azilowa mu chinyengo chisanzo ndi aleba omwewa ndikanako ndakanakhala pa aleba ndi unduna omwe ungathandize kutukuka chitukuko cha dziko lino koma one funding amakhala alibe wabwera ukadandaula ukutana amakupempha iwe omweyo employer akuzadandaula ma employee anga akundibera amati tiye tikaone kumaloko tikwere galimoto yanu yomwe akwera galimoto yanu akwera kumalo akathesa milandu iyo dandaula akuchosa ntchito takapange photocopy tilibe ndalama ife kuno office kuno stationary 2 months sitikulandira amadalira iwewe mukapangeso zinthu zoti uchite file complaint ku office kwako komweko kulibe funding so unduna za ntchito uli maoffice onse a 28 districts yathu koma capacity alibe kuti achite police chifukwa kulipo kulembedwa ntchito koma kuti kugwira ntchito iji amene inayikidwira ukupasidwa zipangizo zoyenera dziko la Malawi linavomera timati decent work country program decent work agenda tikuyenera kukhala ntchito ya pension tizilandira ma pension kodi ndalama zathu zikupita ku pension peza kuti munthu akadzachosedwa ntchito amakauzidwa kodi mucho kuniko kuti ndinasiya kulipira ndalama 20 years ago kuno kulibeko ndalama yanu ndikuti waluza ndalama munthu pension sidakule ndi zina zoterozo so ntchito yathu bwana ndizothekera kuti ngati dziko litha kulembana ntchito koma mwandondomeko mano chimalasokoneza ikatangale tikunenayi koma takutsatira mabweresa zinthu poyera tipite kwa Marvin Banda abanda Malawi ngaphunzire kuti njira yokulitsira private sector kumalawi kuno private sector yukanika kukula chifukwa chani tiyambe ndi boma ma economists manena kuti boma limanena ichite create maondo kujuza chingerezi kuti conducive environment yokuti private sector ichite thrive chifukwa manena ndi njira yokhayo imene maiko aku Africa angachite create mwayi wa ntchito mokwanira sustainably mamundi tuzanga ndikulakwetsa koma mmatero eti vuto la boma la Malawi ndi chani pa nkhani imene yochita create vuto la dziko lathu linoli ndili chakuti expenditure ya boma ndi yayikulu kwambiri and kuti pange ikwanirise zimene zizi imafunika ibwereke
kumbukirani nakamba mfundo ina yake kuti panafika kuti on average pa zaka 5 zapitazi 75 kwacha ina iliyonse pa 100 kwacha amene imapezeka pa msika wa Ngongole imatenga ndi boma. And ndinatchulaso kubwinobwino kuti zama zinazo zikuenda bwanji 45% anthu akudya makomo 11% manufacturing industry nsache. So pokhala nti ma statistics ngati amenewo ndizosatheka kuti economy ipange create ntchito zokuti zikhale sustainable komanso zoti zikhale inclusive. Chifukwa chokuti chinthu mene timachitchula papachi nonse makamba kuti makhala kwena ena khala merit ankwezerambasana zikamba zimene zozo ndi mfundo zoti zilimo mu Public Service Act section 4 imene yoyo imakamba zimenezo section 5 ndi section 3 ya act imene yoyo imakamba kale zimenezo inokhalira mene chimativuta kwambiri ndiyo kuti anthu amadusa kuseri olwene mutalembera bwinobwino pa transparent pay apanga advertising azinzache mwalembera mapita kuma interview ngati anthu apangidwa handicap zimenezo inyosi mungazawine ntchito zimenezo. Komando to your point yathu ndiyo kuti ifeyo kumalawi kunoko ngati nkhani yakubwereka pa msikai boma singapange rationalize zimene zingate kutivuta chifukwa kuti ifeyo budget yathu ija tikamayipanga every single year budget yathu imakhala ndi fiscal deficit and tikakhala ndi fiscal deficit it means tiyenera kupita pa msika tikabwereke ndalama. So ndalama zimene zijazi ndi opportunity cost of development. Chifukwa ndalama zambiri zimene zijazi 1 zimapita kukabweza Ngongole zinzache, 2 zimapita ku consumption, 3 zimapita kukachitukuko kakang'ono kuti ifeyo ngati dziko sitingamakaloze kuti kangathe kupanga choncho, which is why ineyo mukazandifunsa lero mpaka ndizamwalire ndizakuwuzani kuti ntchito yolemba anthu it's the job of the private sector. And ku private sector kukuliso zinthu zambiri zotsamwitsamene amaziona iwowo. 1 inuyo mupanga bwanji industry ngati magetsi ano ali unreliable. 2 inuyo mupanga bwanji industry ngati market yano anthu ali mu market imo ali bendrama zogulira katundu wanu mene munga mapange nono. 3 inuyo ifeyo ngati dziko tipanga bwanji vibrant economy ngati ifeyo quality imatiponya chifukwa zinthu zambiri mene timapanga so ifeyo Malawi nthawi zambiri zimakhala za quality yochepa kusiyana ndi zakunja, which means pamene poso Africa so expertise yokuti ifeyo tikapanga zinthu za quality it is a form of import substitution. And this imene yoyo tikayipanga so ya quality bwino kuti zinthu zatipanga in surplus tingathe kuzipanga export ndikumapeza ndalama ija yakunja. Chomvetsa chisoni chokuti izeni zakumunda zomwe imapezeka kuti chifukwa chakuti ifeyo ndondomeko zathu zamalimidwe timangothira makemiko mu mbewu imapezeka kuti ma aflatoxins aja zoti zakupha mbewu zathu zizatuluka kunja zimapezeka kuti ifeyo tikuyuza ndalama za nkhani zimabwerera kunoko. Chinthu china ndichokuti so private sector yathu imayang'ana ma skills a anthu mene ali pa msika. Nawo ngati ifeyo dziko lathu linoli likungopanga ma accountant likupanga anthu a procurement likupanga anthu a HR, how can we expect kuti ma industries amene wawa achipanga ujeni employ anthu amene wawa? Tikumbukire nthawi inake ija boma lili lomweli koma nthawi isanalola MCP a president apita Mutharika ankanena kuti kuyenera kukhala ma technical colleges imene ijai kunali kupanga recognize kuti ngati dziko sitingamangopanga create skill set yofanana chifukwa kuti private sector yathu sizikhala ndi kuthekera yopanga absorb ma accountant let's say 15,000 every single year. Ndizofaika zimenezozo. So we have to look at also kupanga formalize informal sector chifukwa chokuti tikayang'ana dziko lathu linoli about 80% of the people amakhala kumudzi, and tikayang'ana so in terms of formality I think about 90% of the people are working in informal jobs. Kutanthauza kuti Malawi ambiri mu dziko linoli sakukhala ndi ntchito lijera kuti imalandira salary yabwinobwino ndikumadula misonkho. Koma anthu amene wamukuwaka mbawa anthu amapanga survive bwinobwino mukamba za anthu ngati makalipenta mapulamba machani amapanga survive bwinobwino fusolo makalipenta maplambala ndi anthu acha technical work. Ingatokhala kuti iwo achasa kupanga survive chifukwa chokuti
ntchito zawo zambiri zili ku informal sector and ambiri onse amakhala kuti sanapite ku skulu yokaphunzira zimene zizi. That's why tikunena kuti we have to formalize our economy. Chabwino. Ndi chinthu chofunika kwambiri. Innocent. Chabwino. I think ndifanda afusi abanda kuti amwina kufotokoza kwa fotokoza ngomaliza kumeneko. Ukuoneka kuti zinthu zathu zambiri ndi zosalongosoka. Should we conclude kuti ifeyo ndi dziko lokanika, vuto ndi anthu fe tilibe nzeru zabwino, kapena environment imene timakhala ndi environment yokuti basi mwina tinene kuti chauta anangoti Amalawi takhala environment yovuta kwambiri, vuto lathu likwenikweni lili pati chifukwa kufotokoza kumapetoku chilichonse chioneka ngati si chili bwinobwino. Ziko kwambiri Innocent pafunso lako. Ineyo ndiyankhula chonchi komano anthu asaone ngati ndikunyoza. Ifeyo we are a country of cowards, a country of unpatriotic people. Ndi dziko lokuti la anthu lokuti amazikonda okha, dziko la anthu oti samakonda dziko lawo. Ndi anthu ochepa mu dziko munomo amakonda dziko lawo. And zimene zizi zimapangisa kuti self interest ija ikhali chinthu choyamba kuyang'ana inuyo. That's why already kamakamba za ntchitozi tikunena kuti anthu amene akupeza access ku ntchito nokuti ziyenera kukhala ndi fair and merit based employment. Amene aja amakatenga azibale yawo okuti wao alibe kuthekera kugwira ntchito imeneyi. That is self interest. Tikang'ananso ku zinthu zina amene zimachitika mu economy yathu inoyi, chinthu chambiri imene chimatipangitsa ifeyo kuti tisapindule ndi self interest. Opa nkhani ya forex yomweyi kukhala ndi black market yokuti ikumapanga kuti ikupanga dominate economy yathu, tikire kudziwa kuti zinthu zikononga chuma. That is self interest. So ndi dziko lokuti muli anthu okuti they are unpatriotic. So dziko likakhala kuti libe patriotism, it is why mumapeze kuti mukuona persistently kuyambira 1994 kufika panopa kuti takhala tikuyenda wawedewedwe. Kuti mulungu anatiloza ayi, sikuti mulungu samatifunira zabwino ayi. Ifeyo Amalawi tokhafe sitimazifunira zinthu zabwino. So you cannot expect economy yathu inoyi kupanga improve if we all are self-centered people. Tuwene bakhale ena ake kuti ntchito yawo ikhale kumanga dziko, kuti azipange sacrifice. Adine kuti ifeyo malo moti tikhale tikuyang'ana ma interest athu, tiyang'ane kuti neba wathu yakupanga bwanji. And mukapanga promote zimene zija zimabweretsa goodwill, and goodwill is infectious. That's why chauta mulungu wathu anabwera ndi chikondi pa dziko lapasi panopa kuti chikondi chicha chikhale chinthu chimene chikupanga lidi dziko, and tikapanga lidi choncho dziko limapindula. Chabwino amkwezalamba tupita kumapeto kwa programu yathu. Nkhani muyimalize bwanji kugawo lanu, tikunena kuti bani imene yapangidwa lift mukanakonda chikanachitika chani following lift imene? Ziko mukumabe nafuna ndithire pamawu kuyamikira amene akulira apanda unena kuti nkhani yaikulu ndi imeneyo tionena kuti situ golofa cha kudzikundikira. Chimene pemphe amene apasidwa mwayi chifukwa vuto ndoti ukapasidwa mwayi umati ndi mwayi wanga, nanenso ndikule, nanenso ndichite bwino. Komano ase chilimbikiso chonena kuti azikhala ndi kuthekera ofuna kuchita zinthu zabwino kupita patsogolo. Mwakamba za private sector ndi government zikusiyana bwanji? Kwa ku private sector bwana kapena chief executive amadziwa kuti ineyo umwe wanga wapitire kukhala bwino ndikuyenera kusamala anthu amene ndi nawo, kapenanso kuti tigwire ntchito chuma cha kampani chizipita patsogolo tizigawana beza mbiri. Umwe kuboma umanena kuti mpata wanga nduwu ozikatha amene atabwera azapeza zina pamene pamasokonekera zinthu. Civil service tikhaindikacho onena kuti ngati tilibe kuthekera tipemphe anthu atithandize nzeru, tilembe anyamata amene akunenera magraduates ambiri athandize kutuka chitukuko cha dziko lino, ndichonga choti thumba logawanalo chikepe chogawana chikhale chachikulu wina aliyense azichipindulira. Koma kupita tsogolo ya ntchitoyi tikunena kuti ndikovuta kuti wina aliyense alembedwe ntchito chifukwa dziko lathu mwina space ndiyochepa yoti wina aliyense alembedwe ntchito. Koma udindo wa boma waukulu ndochi create enabling environment kuti ntchito zina ziyende bwino. Ndiye kuti yang'ana zathu ayedefu pano kuti yedefu kaya apange kuthekera kunena kuti apereke mwayi wa ntchito kuwapasa anthu ngongole, apange mabizinesi yawo achinyamata atolerani. Wakubwera kandi ku South Africa wabwera ndi maskilo osiyana-siyana, tialole akhale m'magulu apange kandi ka technical team kawo ka kampani kawo kukonza maye akoni kandi garaja imene ndeife ngati boma
tizapanga fund capital apasi capital yambira business yawo ndikwachita monitor kuti akugwira bwanji ntchito chifukwa kuti tonse tikakamire mbomamo sizithekamo so mubomamo tichepese nkhani ya ndale bale athu inda kudziwa kuti ka ine ndi honorable chakuti ka minister wakuti koma tiauza asati ndondomeko zodalirika zonena kuti pitani mukapangeni apply mukapeza ntchito limbikirani musadalire ine imene zimayenera kukhalira so ifenso ngati nzika ndi amalawi mabungwe ndi ena otero titsegule maso tione kuti pamene pakuchitika zinthu zichitike on merit ma appointment akamachitika kuti kati kudziwa kuti awa ndi Elvis kuti tizuzule tifufuze tikathere ku parliament ionekedi kuti inalidi merit chifukwa pena tikangoyang'anira kuti kuti ni mwana wa uje nayenso ndi nthawi yawo zimene zikuononga chifukwa anthu akapita mu ntchitomo sakugwira ntchito imene ikuwafuna so tiyamikire kuti apanga lift ban imene ikuona ngati njira imodzi imene ingathandize kuti kumasula mbali zina zachuma zimene zinayima chifukwa choti anthu samalembedwa ntchito samapangidwa promotion amaba chifukwa choti salary inali yochepa bola ni alimbikira kunena kuti mwina mwayi wa promotion after 20 years wapezeka ndi kuti ndilimbikire ntchito ndithandiza kutukula chitukuko cha dziko lino. Tamika kwambiri mkwezeramba chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji. Marvin Banda ine sentence bwana tsirizani programu nkhani iyende bwanji? Ziko kwambiri chinthu chimene ndikakambeine nchokuti olongongolezo tisangozipereka popanda kuyang'ana bwinobwino kuti anthu amene tikuwapasa ngongolero what is the value addition imene apereke mu economy yathu inoyi fa kuli kuwapasa anthu ngongole anthu aja nkutenga ndalama zimene ziya zimene kuti afuna kupanga business okuti azifunika so forex ukauda zinthu kuchoka kunja komaza kulisa munomo. That's not what we want as a country. Ziko lino likufunika manufacturing and value added industrialization koma zimene zifunika so kuti NBS inja itawangitse ma certification ipangitse mene abanga moja kuti 50% ya ndalama zofunika za certification ndithu anazitha kulipira bwino kuti iwaza ma business awo aja azitokhala kuti the of standard and of quality kuti feo tingatumagwisa ntchito munomo mu dziko lathu linoli komanso kutulusaso maiko ena kunja kuti bwese forex komanso chiteteseso kanjadiro forex kathu timaizevenepo. Marvin Banda tathokoze kwambiri katswiri pa nkhani zachuma. Innocent nkhani ndi imeneyo yeno mufana ngomalisa pa nkhani ya governance kuti nkhani ya governance kuwala kuno ikhudza bwanji creation of ntchito chifukwa timamva kuti ayi simungapange nokha expand the private sector mafunaso anthu ena abwera zapange ma investment mazimaoneka kuti ma investor kuno kwamathawa kuchina changa kamathawa chani mwayo. I think Abanda nafotokoza nakambapo za policy imene mwina mumasankha kuti ife tifuna kuti mwina private sector ikulitse economy kapena tifuna boma alipange kunoko. I think kuli zinthu zambiri zimene mwina sizimalola kapena sizipanga support anthu kuti akhoza kuzipangira zinthu paokha. Ndi nakambapo tsuna kuti imakhangati it's a social enterprise. Anthu ambiri they wait for the government kuti iapatse zinthu zina zake zokuti apange bwanji fertilizer tukamba za production kuti mwina lipange produce chakudya chimene iwe chakudya chokudya iweyo boma solibwerepo likupatse fertilizer. Maphunziro if tufuna kuti chabwino tikhale ndi knowledge chani ife kuti tipeze maphunziro aja patokha popanda mwina incentive yonena kuti boma lachotsako izi ndiye kuti tipezekaso nkhani za umoyo kuti mwina boma lene kuti sitipanga kuti zikhale zaulere anthu samapita so kuchipatala kucha. So I don't know kuti ife ndikotani so balance yake ndiyovuta kwambiri kuti mwina boma completely leso lene kuti chili chonse kuchisiya m'manja mwa private sector zipezeka kuti anthu ena sakwanitsa sapanga survive. Pali issue imene timaithawa koma ndi issue imene mwina we have to consider 200,000 graduates pachaka zikusonyeza kuti anthu fero pamudzi pano tilipo anthu ochuluka kodi tipitirirabe kukhala ochuluka amene tikuchulukuliramo pamene ma resources amene tikanganirana ndi ochepa pameneponso tipapange consider. So I think nkhani ya governance ni nkhani ya ma policies amene tikhoza kutsata komano anthu amene amakhala mboma amakhala between a hard place and a rock. Tipange bwanji tiyasiya Malawi tisapatse zinthu zaulere kodi zinthu zitheka timapeza sole ndalama zambiri za boma misonkho yathu moti ipange develop ikupita soko zinthu ngati zimenezo. So ndi chipwirikiti Elvis. Tathokoza kwambiri Innocent tithokozeso atolankhana athu Emmanuel Moyo komanso ndithu Betha Banda ine ndi Elvis Wahowa pitirizani kumvera Wailesi Times. Amalawi Kulinji kumavenya kumavetsera kuti
nanga kuboma kukuchitika chani mwari akotia kuchibaji kuti usauka kulirabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga nkhani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwadzuka bwaji nanga atenzirediyo kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji